Wuna come good. Number 22 day for inside number 9 moon 2018. Country people dem, Pidgin News Debate e don start, and for tori for inside Pidgin News Debate, we go turn turn for talk thing dem wey happen. First, we sabi say week wey pass, plenty thing dem happen. We go talk chapter for accident. We go take wuna too go for Banga Pongo side. We go too for Yabassi side. Then we talk chapter too for vote. But sabi say this afternoon, we go start say na with the chapter for vote for get new Nkunkuma. For corner side, wetin wey don pass for inside Douala today, as wey people dem like Maurice Kamto and even Osih Joshua dem, dem be start for meet up with people dem today before campaign sef sef e go start official for midnight. We go talk all that one dem. This afternoon, we own stranger dem wey we get am for here. We get Adamu Hashimu, wey sef sef e don answer present. Oga Adamu, come good. Good afternoon. Yeah, good afternoon. Thank you, Oga Ambassador. All right, another person too wey wuna sabi well na Mola Jules Nana. Mola, good afternoon. Afternoon, Ambassador, and thank you for another renovation. All right, just for sabi say as we talk, we go start first for corner side. I sabi say person like Mola, the way wey your skin dey, e dey like say you comot for Bonaberi side this morning time. Your direction be dey na Bonaberi. Yes, I really comot Bonaberi. You see how maybe physically I be a bit tired na because of the traffic wey dey for that side, and we all know why, because of the date of today. Na why that one dey wan start for we for talk for corner side this morning time. Sabi say DO for Douala 4, e deny say make Maurice Kamto e no hold yi meeting with yi party people dem for corner Government Bilingual High School Bonaberi this morning time. But last last, I sabi say you meet all the population wey dey for road and even ketu dem wey dey dey plenty, mami water dem wey dey bring am for any trong head people dem. Now we wan talk this palava for DO dem wey dey so so deny for say make other party dem no hold their place. Sabi say this same confusion be happen inside the week for Cabral Libii, wey be get for hold yi own meeting too tomorrow for Stade Sekam. Last last, we hear say order comot na right for Yaoundé wey Atanga Nji talk, then DO too e change yi talk, e sign new book. You feel say all that kind of thing dem so e correct? I think one of the hopefuls of this presidential election, I be hear one time e talk say dey so, if e say e be president, e go take that risk for close down that school wey dey train these people dem. If not, dem really need for bring out another scheme of work during their training. Because I no understand why DOs dem wey normally dem get for be na we administrators, but dem behave as if dem be the first politicians. Dem no wan see any person wey fit think contrary to that of the ruling party. So I no understand. Dem create na more problem for this country. Presidential campaign e dey start today, but I no know why, how this particular DO for Douala 4 go really deny say make dem no hold campaign for there. The other road dey, new road dey and the old road dey. Dem dey occupy na the other one wey in front lycée dey for there. Dem for orientate maybe population or traffic or cars dem for the other road. I no know why dem dey deny this other one. But all the same, I think say this na big signal for know wetin go happen tomorrow. Now, just for talk complete for that thing, we be dey talk too on top this palava for Cabral Libii. E dey talk about yi own palava too. DO be first deny. After we hear say Grand Atanga talk say no, make dem leave yi make e do am. After DO comot another book. Yes, Mr. Ambassador, experience don show for this country say dey so when DOs dem, all dem dey try for call the attention for Kunkuma wey dey for Yaoundé, dem do some certain acts dem for call his attention so that make e know say, oh, some person dey for there fit do some certain things. But dem no know say e be very, very negative. And Kunkuma na person wey be very, very intelligent. How many of dem go succeed? Because some of dem wan behave so dem feel say dem go get promotion tomorrow. See how dem don really disgrace this DO for Douala 5, wey go deny this Cabral Libii yi thing. But na Yaoundé, Atanga Nji decide say dey so e must hold. How e go feel now? So e really be disgraceful. Oga Adamu Hashimu, we talk small on top this palava for campaign wey e don start some kind way today, even as wey na for midnight wey e get for start automatic. You be check say DO be get right for dey deny people dem, presidential people dem, people dem wey wan be Nkunkuma, say make dem no hold their meeting for place wey dem wan hold am, for seka say e talk say space e no dey. The other one for Cabral Libii, dey try for talk na say na for seka say Stade Sekam e no go dey, wey dem never even ask am. You check say DO be get right for do that kind of thing? Thank you, Ambassador. When we look the way we administrators dey work this time, we dey doubt whether dem really complete from that we school wey we dey call am say school of reference, that ENAM wey dem dey train we administrators. Na the worst thing na say e be like say when dem dey work, dem no dey collaborate with their hierarchy, people dem for up. When you wan do something with this modern technology, you fit touch your own oga for up there. This person wan do a campaign like for that Start SICAM for there. You wan ask am, talk with your big man for there. E be possible or not? Make you no give permission or you deny, then dem permit the man after. E be like say wuna no know thing wey wuna dey do too. So wuna be confused, which is very bad. Then one for Bonaberi today, I sabi say e don cause small confusion for that side. Maurice Kamto, e trong head. Some people dey talk say e trong head, but other one dey talk say na e right. Say side wey e wan do e meeting, e get for do am, because if na the other people dem, dem for left dem for do am, whether the place small na how. Yes, e just be like head for family, Ambassador. When you be pa for all man for house, when John wan do something, you allow yi do yi own. When Paul wan do am, you say no. E dey show discrimination for your house. That mean say you be na a very bad administrator. Because if na one party, we know the party, e for leave yi make e do am. But how when na another party now, e dey deny. E no be good. E no correct. Now, another thing wey we talk for corner side before we get for start show wuna image. Oga Adamu, these past days dem, we don dey hear about plenty kale kale dem wey dem don dey happen. You feel say this kale kale dem, e go help for any kind of style for say make vote pass fine? Because kale kale today, kale kale for this side, Mbanga side, we hear say before Osih Joshua wan enter place wey e dey for dey just now, dem say kale kale be pass for dey yesterday for night. And since we dey hear na only kongosa say kale kale get for pass for some quarter dem inside Douala here. You check say that kale kale na some better thing? No, Oga Ambassador. Since last time wey I be come for this radio or television, I be don talk say this we country, things dem dey move na from frying pan to fire. Dem no get a good way or a strategy, a method for solve problems for this country. Elections dey come. If dem no get idea, make dem organize meeting, dem decide how wey the governors dey attend meeting with the Minister of Territorial Administration every month, I think. When dem wan get their monthly evaluation meeting, dem take decisions for decide on how to do things. No, e be like say dem do their things at random. Man just get up in the morning, just decide say, "No, we just arrest these people dem, we arrest these people." When people dem be intimidated, when people dem dey fear, then that election no go pass fine. Because you even fear for comot, dem fit catch you. If you never get your voting card, wusai you go take am? You dey fear. So the problems dem wey be for the Northwest and the Southwest don begin enter the other regions too. Na so e be. All right, Mola, palava for kale kale, Douala people dem sef sef their own eye no dey sleep. Oh man, kale kale today, kale kale, the other one dem only hear na kongosa say kale kale go pass. Yaoundé side sef, dem don put some places dem, Etoug-Ebe, Obili, Biyem-Assi, say that place dem bad people dem don enter. So normal normal, official kale kale, na im dem announce am. Yes, Ambassador, me I get that habit to dey respect any person yi work and yi speciality. And since I never get that opportunity say make we try for investigate from those head of security departments, make dem tell me why dem make that kale kale and their objective. For me, I get the impression say dey so na for we own personal security wey dem do so. Maybe dem don get some information say some bad boys dem wey dem wan put insecurity for maybe for quarters, dem stay for there. Na why that wey dem don decide for go make kale kale. But now the question na say dey so, after the kale kale, wetin become of those people dem? If at all say after the kale kale, dem present themselves with their ID cards and dem release dem, good and fine. But if be say dey so, dem don just take dem, dem no even ask their identity card, dem just go put dem inside na for maybe for cell till today, never move dem. That time we ask am say, but why dem be do so? But for now, since we never yet, me personally, I never yet get their reasons why dem make that kale kale. I just feel say you sabi say some of the kale kale dem wey dem don dey happen, dem don instead make people dem for fear. Dem dey enter your house, search all thing, take thing dem, ask you, you get book for this one, you get book for this one, you get book for this one. No be even the identity card sef sometimes dem. Yes, like for Douala here. Yes, you be right. You know say dey so, no be all those security men dem, dem get a very good judicial file. Some of dem dey so, I no know, dem no dey interpret well the mission wey dem give am for dem. When dem tell dem say, okay, make dem go for this place, dem go investigate, dem seize the opportunity for trap down even innocent Cameroonians dem just because dem want money from dem. So me too, I really condemn that one if and only if dem dey do so without any background. But all the same, make we just hope say dem get a positive reason for do so. All right. that one na just for corner side for inside debate. Na thing dem wey dey happen now. Wuna go surely see image dem for thing wey happen for that side for Bonaberi when we turn back for here for Monday, or even for tori for this evening time. When we enter now so for one wey wuna go see image, we go start for talk palava for accident for Nkongsamba wey Doc sef sef e be comot for come see that accident wey be pass for side wey dem call am say Nkongsamba. This ngongoro wey carry container on top e skin, na im wey e be jam, e make versus with some 20-seater motor wey tori wey enter for we ear, e be comot for that side so for Bafoussam, e be dey come na inside this side so for Douala side. For side for Nkongsamba, na for there wey accident e happen. Motor sef sef, as so we go see am, motor e tumble side enter for inside bush. According to tori wey enter for we ear for inside that motor and some of the people dem wey dey be dey inside the motor, dem talk say driver for motor, e be dey show say e don tire. Some one one time e be dey sleep sef on top e steering. So na for seka why that wey e no be even see that big ngongoro with e container wey be dey on top e skin wey dey come. Sabi say all the people dem wey dey be dey inside that motor wey be tumble side for side for Nkongsamba, no person no die, but we be meet up plenty people dem wey dey be get wound for seka this ngongoro, and population sef sef for Nkongsamba, as wuna see am, dey be climb on top motor for try for comot people dem. One dem wey dey tanap for outside, dey dey only look for their own side wey dey fit for tanap. Other one dey enter for inside the motor, comot all cargo dem wey dey be dey for inside the motor, as wey even some people dem sef wey e dey so dey be dey for inside that motor, dey be turn turn comot for outside with wound like the mami wey e foot dem blood, and even face sef for mami, e show say mami sef sef e comot na for die. Mami face sef sef e change for seka the thing wey happen. Other one dey dey wey army rescue dem sef sef dey come, dey come carry am, but no person e no be die for inside that accident wey e happen for Nkongsamba. Another one wey happen for inside Douala, for we for complete we accident place, we take wuna go for road wey dey go for airport. This one na new new motor wey e tumble side too. Tori too wey enter for we ear, e dey try for tell we say the penya motor wey we dey see am so, dey say na brakes for the motor sef sef e cut, and wey e cut, wey the person wey dey for inside that motor, e sef sef be dey drive motor like say e be dey make na competition with some other person. Na the person sef sef that wey be drive the motor, person wey dey with red, but sabi say nye dem sef sef dey come for there one time, police dem sef sef dey be dey for there for check as wey traffic e go pass fine. No person too e no die for inside this accident. As wuna see am, na brake place for motor e cut wey the person be dey for big big speed. Na the person sef sef that with e red clothes and white trousers wey e make that accident. Na for road for go for airport, e sef sef e comot, e dey pick e thing one one as wey Papa God e sorry e life. So na the chapter that for accident. Oga Ashimu, I sabi say this other second accident, you talk say that one, dem talk say na motor be craze sef sef. Maybe the man, if e for check yi motor, e for sabi say even as wey the motor na new motor, be get sick. But the other accident wey happen for Nkongsamba, maybe we start for talk for that one. 20-seater motor, no person no die. That one na good news. Yes, Oga Ambassador, that one na a very good news. I be very happy now. I dey talk dey smile because man no die. We thank God. The problem for there na say driver be dey sleep. How passengers dem be react time wey dem be discover say, I sure say wuna get am for passenger. Passengers dem say driver be dey waka dey sleep for road. Yeah, dem for react, dem for do something, dem for call that driver to order. Dem fit stop that motor, give yi even 30 minutes or 1 hour for sleep. After that, you wash your face, make dem continue. Because e no fine, better late than never. No hurry go die for road, better make you reach late. If the people dem for inside that motor, dem be dey na people dem, dem be come do business for Douala. Yes. No, at least make dem just give you some time, just 30 minutes or 1 hour be better. 30 minutes too for dem, e be na time wey dem fit lost their business for this side. Yeah, but dem don lost more time. How wey the motor be fall now? Na so the best thing na for waste that small time, make driver sleep small. For my own view, Oga Ambassador, na so I dey see am. E be important. So you check say na careless for driver. Na carelessness for driver. You no go wan left nature for. Really, na you no dey wan left nature. E for sleep small. So that problem na driver problem, no be road, no be technical problem, na driver. Then for the second accident, na problem for driver too because of excessive speed. Dem say e dey overrun plenty. So the two accidents, I sure say na driver dem don make all the mistake. So we no get blame for road this time. No, no blame for road, according to me. Mola Jules. Yes, Ambassador. I dey ask myself wetin this road safety agents dem dey do for road. Because when we dey see this kind accidents dem, I dey ask again another question. with the Ministry of Transport and, if possible, security in charge of gendarmerie. Wetin dem dey do so far? Because for the last 2 months, so many accidents don dey happen for Cameroon here, and people dem dey die. God be our helper, say dey so for this other accident dem, no man no die. Then good, good and fine, I say dem no die. But now, when we see this one wey comot around that airport, very high speed, we really need for discipline we drivers dem. Take decisions like say dey so, if for that maybe high, maybe this so-called axle, if dem for put some maximum speed wey person get for use am for cross, the better. So much so that we even put agents dem for there, when dem discover am say dey so you don go beyond this speed, dem break you, dem sanction you, the better. Then for that Nkongsamba own too, person go be a whole driver, you dey carry so many families inside your motor, then you be tired, you dey for steering, e be very, very aching. So we dey ask now these directors dem for maybe transport agencies dem, say dem get for be more serious. Dem get for avoid say one driver go make like so many turns dem per day. Because if many accidents dey occur, na their company go suffer, because tomorrow if dem cancel am, or population go run away from their company, e no go fine. So we all get for be very vigilant. So for you, if you get for give kasingo, red card for accident wey happen, you go give am na for you or you go put am for ngomna? Any man get yi own responsibility. Because one, if I take the side of the government, na say dey so, the gendarmes wey dey for road, dem dey do wetin? Because I no fit accept say dey so gendarme dem dey for road from maybe Bomono right up to Ebone. Dem go see motor e dey really come, so dem go break motor. Dem no get even that courage for enter inside, dem cross check even the driver. That dem just take document for motor, send am for outside, maybe with a banknote for inside. Dem say, "Okay, go." If that gendarmes dem for really check this man, dem for discover am say e be very tired. And I dey blame too the population. Wuna the passengers, wuna dey inside motor, so long as wuna discover am say that driver be very tired, e dey sleep, wuna call to his attention. Even tell yi sef say dey so, abeg, wuna use driver break sef for even 30 minutes, you rest small before you continue. As my brother just talk now say dey so, it's better too late than never. So when you try for sensitize the driver too, e go help all we. Then the government part, I no know. I no go even blame am because we dey for inside some country wey, you know say last time, whether dem say the great director of maths, this kind small society people dem, dem be come for Cameroon for come visit we. And for that reason, we know the consequences dem. Ever since, na blood dey flow. Yeah, we go left chapter for accident. We take wuna enter for inside we quarter. First side wey we go land for dey, we take wuna go for Banga Pongo side, wey we be turn turn for inside Banga Pongo inside this week wey e be start. And one of the thing dem wey catch we eye na this church for side for Banga Pongo wey dem dey take na banga e own leaf dem for fix church. And inside the church, after wey people dem sef sef, father dem don finish make prayer, comot for outside, wetin we meet up am for church wey dem dey pray, na fowl dem sef sef wey dem enter for church too for make their own prayer for place wey father and people dem don just come shidon. And if we check that signboard fine fine, e dey show we say na Catholic church. So we dey ask am say, inside Douala, Banga Pongo, e dey too na inside Douala or na for bush? Question wey we never fit for answer am. Even as wey we sabi say Papa God, e no dey check side wey dem get for prayer for yi name. But when you get Église catholique, Gallican, wetin, Apostolique du Cameroun, whether na how o, na big big shame for say that kind of church e fit so so dey for inside Cameroon this kind of time. We go remain for inside Banga Pongo, country people dem. We take wuna go for hospital for Banga Pongo side. Na two different thing dem we dey talk now. From church, we enter for hospital. For hospital side for Banga Pongo, we enter for health center. Na for here wey e dey look out people dem for Banga Pongo, na 15,000 population. But septic tank e don full up. Na for there wey the dirty water dey comot so for sick people dem wey dey come for inside that hospital. On top this palava smell wey sick people dem dey get am, dirty thing wey dem dey take work for inside hospital, na just for corner hospital dem dey throway am, wey e mean say wetin? When dem throway the dirty dem so, thing dem go happen. Place wey woman dem dey born, na only one bed wey woman fit born, e over bad. Woman too e fit born for on top place wey doctor dey work. Inside place wey dem dey go look out sick people dem, only four bed dey dey inside. When e over wowo, dem dey put na two two sick people dem for on top one bed. And the house sef sef wey be get for look out Banga Pongo, work e don stop. Dem no sabi why wey work e stop. Some of the work thing dem wey dem so so left for there, some other one dem don thief am. So na just suffer that wey people dem for Banga Pongo dem dey suffer. Now, Mola, we go start with you this time. We talk first, maybe you talk on top church small. Na shame, even so Papa God e no dey ever talk say, "I no care side wey wuna dey look at me," but church na church. God e find say make dem go pray for Papa God for some better place. Then hospital, we don already talk all the problem for Banga Pongo Hospital. Dirty place for woman for born, only one bed dey dey. If e over bad, woman go born na on top doctor yi own bed. Place wey dem dey keep people dem for sleep when hospital e overflop. Sometimes e be when e overflop, dem dey send some sick people dem for house. Banga Pongo get population for 15,000, and time for vote dey come. That side, no man no go miss am. Yes, Ambassador. You know say Mbanga Pongo dey so na some quarter wey get so many problems. And with this country, the way we dey behave for this country, e just dey like say dey so after we retirement, we go for we own real country. Dey like say we be strangers for we own country. Because I no go understand say dey so this particular Mbanga Pongo, after that, if be say I fit give the name, that Kenya Airlines accident, dem be give so many promises dem wey be get for happen for Mbanga Pongo. Dem be get for tar roads dem, open health center, gendarmerie brigade, so many of them. Till date, almost 10 years today, nothing never happen for Mbanga Pongo. All of those promises dem, no one be fulfilled. Then when I come back now for this hospital, yes, I go blame one, the director for this health center. Because e be achy say dey so some of those byproducts, the used materials wey dem use am, dem know how dangerous it is. Because I don see even syringes dem for there. Dem get for know place wey dem get for go throw am. Place wey we see am as dem throw am for there. Just imagine say if some person for night, e go for there for go piss or e wan find himself, that syringe dey enter inside foot, e go be na how? E no be because say dey so dem don neglect wuna, wuna go decide too for punish too the population. Yes, dem don neglect wuna. E get only three beds, and e dey inside bush. So many things dem be lacking for there. Make dem try for connive with the population. Dem see wetin wey dem fit do. Because we be used to this government, say government no dey ever fulfill its promises dem inside this country. E be good say dey so now, maybe this Tori House don try for sensitize even the government itself, and at the verge of an election, make we no surprise to say even tomorrow, maybe delegate for public health, e go for there, go put even wash wash for there, then make promises dem. Say, okay, by next week or by October 10th, dem go put more beds dem for there, just as maybe e own part for campaign. So I dey blame even the government and even the population. The population, the doctor dem get for work for there, na for we own good with the population. We fit even decide say for say, okay, for that reason, we go join together, we even contribute na 5 5,000, we buy another bed for put am for there. Because na we woman dem, na we pikin dem dey fall sick, no be na minister yi pikin. All right, Oga Adamu, when you see condition for that hospital and even church, wetin you get for talk? Yes, Oga Ambassador, I be surprised say the church na Catholic church. We know say Catholic church for this country dey be na a church of reference in terms of infrastructure or structures. All their schools, all their churches be na examples for this country, we know. So I no know why dem neglect the people dem for Mbanga Pongo. We dey talk say place of worship na a house of God. E no fit be a mockery. If the people of Mbanga Pongo dey be poor, dem no be able for raise money for build a church, the church itself fit support dem for build a good church so that make dem worship God comfortably. Then for that hospital, na district hospital, so na government hospital. Me, I be a worker with the government. We government workers, mostly we dey over neglect things dem, say we dey wait make na government do am. Who go do the thing? Na we, the population for that area, how wey my colleague don talk. Since government never help we, make we help ourselves. We try first of all for the sanitation of the area. We try for get a good septic tank, or we drain the septic tank so that make excreta or this waste product no begin dey flow. Because that smell too na another disease wey go bring am for the people dem wey dey sick. Then place for dump that dirty. Mbanga Pongo still be na bush. Even if dem no get a way for carry am from there, dem fit carry am go for a distant place again for go dump am. Dem fit dig hole. Dem fit dig hole, bury am for there. So na my own contribution. Thank you. All right. We hope say dem go hear and dem go do thing wey dem get for do am. We go take wuna go too for Yabassi, for village wey dem call am say Jibon, na for inside Yabassi. This week we be enter too for that village wey population too for that village be vex. Na for seka wetin? Road wey wuna see am wey dem block so, na road wey normal normal population be get for dey use am, and even timber motor dem be get for pass for dey, but population dey vex. Na for seka wetin? Dem talk say person wey dey look out that bush wey e dey come cut all their timber dem, e never do no nothing for the Jibon people dem sef sef wey na dem dey dey for inside the village. According to tori wey enter for we ear, before dem wan give that company or the bush for person wey dey cut stick for inside that bush, e be don promise say no be na only for cut stick dem comot am for inside bush, but na say e go fix dem road and e go even fix dem their bridge, plus even give water, school, other small small thing dem wey village people dem sef sef dem go hear say yes, there some company dey wey dey cut we stick dem. But bridge e so so chakara, no nothing dem never do am. On top that one, road wey the motor dem sef sef dem dey pass, e don wowo sotey wey no dey, poto-poto for all sides. Na all the one so e make the population for Jibon village for Yabassi side too dem vex comot. Dem talk say e don too much, say better dem comot the company for different person, give am for different person wey e fit do dem thing wey dem get for do am. So dem sef sef dem be vex inside the week. Oga Ashimu, I go start back with you. This kind of thing, we sabi say firewood, when dem dey cut am, na plenty money, and normal normal, like a company wey dey for some side, e get for do some small thing dem wey for big big grammar dem talk say social responsibility. Na thing wey the village people dem go feel am say some person e dey work for on top their land. Yes, thank you, Ambassador. From the way these people dem for this village dey react, e mean say dem know their right. Because dem be don sign am recently with the government, I think some few years back, say when the company dey exploit something for wuna area, make e give wuna some social amenities like schools, like roads, like hospitals, so that make wuna be a bit comfortable. Don mean dey make wuna be happy too a bit. At least say wuna don sacrifice and dem too dey sacrifice. But this government don forget dem completely. If we wan talk about Yabassi, like whole division, Yabassi na divisional capital. Dem don over neglect dem. We go blame the government and we go blame the elites too for that area. Now, for here, dem dey try for talk for we for this thing say dey so, that bush wey dem dey cut that stick na ngomna land, but ngomna don give am for different person wey get for look out the land. That person, e don give the land for different person wey get for look out the land, but the time dem sign book, all the thing dem so dem be put am say e get for do am. But e never do am. So you feel say na ngomna dey fail for dey, or na the person wey dey for inside the land sef sef? Yeah, because the person wey dey for the land, at least, you know, before governor wan give yi that thing, dem don arrange with the government wetin e go do. So e don fail, and government too don fail, because government for force yi for do am. And how wey e never do, that mean say government don fail. Yi too e don fail. Na why that the population don wake up, and na their right, and I support them for this their action. Now the population dey talk say make dem comot that man wey dey look out that land or Mirage Nana. If you say the population be get right for do thing wey dem do? Dem get right. Though this problem no be very specific to this Yabassi, because everywhere in Cameroon, when dem give an authorization for a given company make e exploit a given natural resource with conditions say dem get for give some social benefits to the population, more than 60% of those companies no respect am. And the government wey normally e be up like a controller, e no dey do anything. But for me, e dey draw me back for the saying say dey so, Cameroon dey really sick. No sector for this country today dey waka fine. Everything. You go for sports, sports get problem. Health, e get problem. Forestry, e get problem. Education. Agriculture, education, even right up to defence, e get problem. I no be a politician, but at least at this point in time, We need a new blood. Person wey go use another vocabulary. Person wey go get another idea. I no know which person fit be, but at least, even if be say that person get for comot na for the ruling party, the better. Because even twins dem, no two things are equal. Even if say wuna comot na for one belle, wuna two, wuna no go reason the same. So we really need a new blood for this country. Nothing no dey waka. All right, we go close chapter for Bush. We enter for chapter for palava for vote for get new Nkunkuma. Today go make 1 week wey chief dem for that side so for South Region dem be comot. All the chief dem, whether one wey dem no be fit for waka or all man be comot. Dem be dey cook Nkunkuma yi picture, and dem sabi say when dem cook the picture, the photo, e go touch yi too for side wey e dey. Dem talk say dem don already see am, say na Nkunkuma e get for win for this chapter for vote. After dem finish cook Nkunkuma one time, dem be take na waka for road, make march, march, march for road with their walking stick dem, waka sotey wusai dem last go end. Dem be dey waka so na for turn turn reach for governor yi office for that side so for Ebolowa. Na for there wey chief dem sef sef for South, dem talk say dem don finish cook their king of king, or na chief for chief, as wey dem call am. Photo sef sef dem hold am for hand, sotey dem reach for governor yi office. For governor yi office, dem meet up with Felix Ngelengele wey na governor for that side so for Ebolowa. Dem talk for oga governor say make e no fear, say Nkunkuma go so so shidon on top chair, and e too e go so so shidon for on top e chair like a governor if Nkunkuma win. As wey dem put am, dem talk say Nkunkuma don already be for there. So oga Felix sef sef e talk for the chief dem say thank dem plenty for the better work wey dem don do am. Na one of the thing dem that wey happen 1 week today wey chief dem sef sef for South dem comot, dem say dem dey cook Nkunkuma, say na yi wey dem don see am say e go win for inside the chapter for vote. Now, palava for vote, we don already start. Mola, na chief dem that wey dem don comot. One dem wey dey only manage na manage for waka. All man be comot that day. When you see the kind of thing, wetin you get for talk? I go talk say for Cameroon now, the executives dem don succeed for minimize people dem. In the past, we be dey over respect we traditional rulers dem, because traditional rulers dem no be interested for politics. How come say today a whole traditional rulers dem for a given region, dem go gather themselves, dem march, march, march for go see governor because say dem want make some person win? E be a disgrace for this country. Just imagine say if at all say for that their particular village, some persons dem be be wey dem be get different reason, be get different idea concerning the manner at which this country be ruled, how dem go consider their chief now? Dem too go disrespect the chief. So e be very, very disgraceful. E be very aching for see say dey so na chief dem, we own traditional rulers dem, dem dey march go talk that kind thing. Normally, dem get for shidon dem inside their chiefdoms, dem just say, "Okay, wuna population, wuna decide," because e be na secret ballot. "Wuna decide, person wey e win, e win. Me as a chief, I no dey do politics." But na dem instead go again, dem much that for photo, dem dey pray, make traditional rites and say person get for win. But I just ask myself say dey so, if tomorrow or by the 8th of October, 1 year, dem talk say, okay, if Nkunkuma don win, but e don decide for say dey so, e dey come back, e no wan be again president of this country, how this chief dem go behave? Or if by the 8th of October, dem wan read election results, dem discover say na another person e win, how this chief dem go behave? Dem go support the other person. Dem go support the other person. E show how dem no really be decisive. E show how maybe for dem na their belle be more important. So I really respect some of those chiefs dem for other regions dem wey dem don just decide for keep themselves far away from politics. So I no really cherish that. I no really, at least, I no Now, Mola, Oga Hashimu, when you see this thing wey happen, you dey for the same space with Mola Jules Nana say na shame for we chief dem for enter now for inside politics? Yes, Ambassador, thing wey Mola don talk na true. Because chief, e be na pa for all man for yi area. No matter who be president, chief get for be behind the person. Make e just be say e be na ruler. That means na auxiliary for administration. So you no get for bring out ideas, political ideas, because you get many political parties and you no know person wey go win. And if another person wey no be dey support yi win, how you na you go, wuna no go work fine. Because the man know say deeply e no like yi. Even though their politics na only for their own interest. But I wan say one thing wey I be see am last time on this Equinoxe TV, wey be very interesting too. I be see one opposition candidate wey be go dey some traditional rulers, dem be receive yi very well and dem be even wey Na OC Joshua for Lekki. Yes, na I give dem one feather. I mean, for that chief dem, because dem don take a lot of courage for do that. If other chiefs dem too fit do that one, I think Cameroon go change. No be say all chief dey only for the ruling party. I think say dem don do fine. All right. Yes. Okay, we go enter so so for chapter for vote inside this week too wey finish. Head boy for Episcopal Conference, His Lordship Samuel Kleda Sesep, e be comot for talk with the tori people dem palava for vote wey dey enter for inside we country, and sabi say inside that comoting wey Oga Samuel Kleda be comot, e try for talk say wetin, say e dey talk say e own Catholic Church sef sef, dem go comot their Peace and Justice Commission wey dem say say dem go turn up for see as wey vote for the year e go pass. On top that one, e talk say make Christian dem, even pagan dem, and even tori people dem and other Cameroon people dem, make dem try for choose person wey dem check say e go fit for help for say make Cameroon e comot for suffer wey e dey suffer now. According to Samuel Kleda, e talk say Cameroon e dey suffer for chapter for social palava, political and even for side for business, Cameroon dey hear bad. Then on top all that one, this palava for Northwest Southwest wey confusion dey dey since, wey no nothing never happen. E talk say any of the person wey wan tanap for Nkunkuma, make e sabi say if na e be for chair, e get for find way wey e go find medicine for on top the confusion for Northwest and Southwest. But e talk say dem no dey talk for no person say choose the man, choose the man. Na just advice wey e give am for all people dem. Na the strong talk that wey Samuel Kleda, head boy for Episcopal Conference, e talk am inside this week wey we just for finish. And sabi say before the week sef be wan finish, we be get big big book wey three big people dem for church dem sign am. His Lordship Samuel Kleda, e be sign like head boy for all bishop dem for Cameroon, and even big man for Muslim people dem, Sheikh Umaru, e sef sef e sign am. Even big man for all Protestant church dem wey dem dey call am Right Reverend Funky Samuel, e sign am. Na for talk for chapter for peace for inside we country. E talk for Ngomna Ketu dem, e talk for Amba boy dem, and e give idea dem too for Ngomna and other Cameroon people dem for as wey dem get for behave for say make peace e enter for we country. Oga Hashimu, when we see big man like Samuel Kleda, sabi say plenty time, all the time dem so since wey the chapter e dey pass, e don dey comot talk. When e comot for give advice for talk say one, dem don put Peace and Justice Commission, another one say people dem wey dem wan vote, make dem sabi who dem go vote for help Cameroon for comot. You feel say e talk fine? Yes, Ambassador, I think I appreciate thing wey e don talk. E don talk very fine talk. I wan refer you to that chiefs dem. If chiefs dem too be dey work like this bishop dem, e for be better, because e don talk na general talk. Any person wey win election, make e bring medicine for that problem for North and Southwest. E no say whether na ruling party or opposition, any person. So e don talk na general talk, and e dey show say any man wey wan work fine, e go support that person from the way bishop don talk. And I think say how wey Muslim too be dey with Protestant, dem don support the idea wey na good idea wey we all would support the idea. All right, Mola Jules, this His Lordship Samuel Kleda, head boy for Episcopal Conference, e comot wey e comot. How you check am for your own side? No, na a wise talk that. That man, e play a role as a church man, as a God man. E play a role. If at all say that traditional rulers dem, dem for really be neutral like this man, dem for really be fine. And to an extent, I dey used to try sef for invite some of my brothers wey dey for this side. If at all dem fit sacrifice even just one weekend, dem travel go either Northwest or Southwest, dem see wetin dey happen for there, dem come back, I think say their vocabulary go change. Because people dem dey suffer for that side. E be very aching say people dey suffer for that side, but when you come for this side, you explain for some person, e own na say dey say no, gendarmes dem, dem get for really shoot those boys dem. Mr. Ambassador, even till date, when dem say dey so person, dem say Amba, Amba, who be Amba? Till date, we never yet identify who dem call am Amba for that side. Dem just use na words dem for say Amba secessionist. Who don ever come for television so for inside Cameroon, wey dey reside for this Cameroon, say I be a secessionist? We need na peace. Peace no get price for this country. We get for do everything possible, so much so that peace reign back for those regions. Now so we dey neglect am, but ma tell we say dey so, by December we go start feel the after effect of those happenings in Northwest and Southwest. Even through even the food, even the chop wey we dey chop am, prices dem go really escalate if at all we no take a good decision. So e be very, very disturbing. So I dey even beg, I dey beg this government people, people dem fit take decision for this country, make dem put their hands for their heart. Dem think, dem put human beings at the center of their preoccupations for a given solution. If no be so, like tomorrow go really be blood. Okay, now inside the week too, we be enter for park dem for Northwest, Southwest. We don enter now so for that proper chapter. We be go for park for that side so for Northwest in particular, country people dem, for talk this palava. We sabi say plenty people dem dey fear their heart, all man yi mind e no dey. We be go for big big park dem for that side for talk say e dey so, e be dey na all man wey be dey run comot for inside Bamenda, whether na pikin wey e just start waka, pikin wey dem dey so so carry am for hand, mami pikin, all man e be dey run comot. Park dem sef sef for Northwest, e be full up wey all people dem sef dem be wan run comot for that side for seka say wetin, all man yi mind e dey shake for inside for seka say tomorrow dem no sabi thing wey e go happen. And sabi say this one e be dey pass after wey kongosa happen say e dey so things dem go nya for that side so for Northwest and even place for Southwest. So e make am plenty mami dem dey only pack their cargo dem. Even for park, you enter for park, you no dey even get place for shidon. You wey you go late, you no go get place even for enter motor, and even transport money sef. Na so too people dem wey dey carry people dem dey only add na money on top money wey dem dey carry people dem. E make am plenty people dem sef sef dem run comot for inside that side so for Northwest. But sabi say before this one wey e wan pass, governor sef sef for that side for Northwest, Adolphe Lele Lafrique, e too e be comot for Ndongamen. Make we enter for different chapter now for governor for that side so for Northwest wey e be comot for talk. Country people dem, we enter for chapter for Adolphe Lele Lafrique wey e be dey talk for that side so for Northwest. Nadine, make we go for the next chapter for talk this palava. Governor wey sef sef e be talk for people dem, e be meet up with tori people dem for that side so for Northwest. Sabi say na the first comot wey Oga Adolphe Lele Lafrique be dey comot since wey e be turn back for Yaoundé, and e be get for meet up na with tori people dem and other people dem for Northwest for talk for dem this palava for Northwest wey e don make plenty people dem for run comot. E try for talk beg people dem wey dey dey for inside bush with gun, with shake and shoot, say make dem keep the gun dem, come back, say country e go take dem back, e put dem back for normal line wey dem fit so so continue for live their life wey dem get for live am. Na so too e beg people dem wey dey dey outside say make dem no dey make confusion for inside country, make dem instead dey preach na palava for peace. So this comot wey governor comot, e no so so change people their mind as wey dem be comot for outside, dey so so dey run comot for that side so for Northwest and Southwest. As wey we be dey waka for inside the week, book too e comot for social media, and this book e make am plenty people dem sef sef dey talk. Yes, book wey, according to the book, dey say na delegate for transport for inside Northwest e sign for talk say any man wey e wan waka for Northwest comot go for outside, e must to talk the person e name wey e wan go see am, place wey e dey go and wetin dey make e dey comot, even tiny tiny number. But sabi say after tori turn turn for all corner, the same delegate too, the same sign e comot again for talk say that thing e be dey na fake tori. So na just so we see the week for inside Northwest. We go turn back for here. Mola, we go start talk all the thing we don talk am. We get palava people dem dey run comot, governor e talk, and the book wey e make people dem start check whether Cameroon e be don already divide na divide. Yes, I go start with that governor yi speech wey dey call on those people dem dey inside bushes dem, make dem come out. But e just like say dem dey consider some of those people dem dey inside bush like small pikin dem no dey reason. Why we talk say dem consider the people dem no dey reason? I say dey so, some steps dem get for be respected before dem wan ask people dem make dem comot for bush. One, their houses dem be burnt down. I be dey talk plenty say na mostly say for people wey dem get you shake and shoot, say make dem keep dem for down, then dem come. Say governor no go give dem any casting go. But if at all dem get for organize some tori for some table, dem try for give an amnesty for all those people dem before dem ask dem say, okay, wuna fit comot. But now no decision no be taken. Dem never discuss on anything. Dem go tell person say e dey for bush, make e leave e gun, e come back. For me, I consider like, I no dey encourage am, but that speech na a trap wey dem set am for yi. Who go accept for do this kind thing? Dem know say dem already sin, and if dem already sin, their backs dey already for wall. Dem don do bad. Dem don do bad. Their backs dey for wall. So wetin get for do na say so governor get for try for see how dem fit reconcile before dem take decision say, okay, now any person wey e get gun, e don do bad. But since the government at this particular moment want na peace, we just pray God say make wuna no continue again. And secondly, those people dey for bush wey dem get gun, some of dem no get anything doing. Even hungry fit kill dem. We get for try for do everything possible for create jobs so that we integrate dem. We tell dem say, okay, wuna dey for bush with that guns, and wuna come, wuna put am down. If you be na a mechanic, na company this, you fit go start work for there. You put your gun for that side, dem go accept. Person wey don burn na yi house, yi own house, génie militaire dey for there wey dem fit even buy planks dem, because even till today, this humanitarian aid people dem be contribute money, all the 10 regions dem. Till today, we no know wetin wey dem don do with that hundreds of million francs. If dem for even start now for buy those planks dem, dem go for that village dem, start build houses dem. Dem even finish build houses dem, dem even call those people dem for bush. Dem say, this wuna come back. You, papa, you be get how many room house? E say I be get na three room house. You dey do wetin for life? E say I be carpenter. Dem say, okay, you come now, you come build this house, dem go pay you. When e go come now, e come build that house, dem pay yi, e go call yi other friends, say, wuna come, peace dey. But now, everything dey for bush, no even get thing for chop. Na tell dem say make dem just come back. Then I go now down to the so-called fake news. Yeah, we'll run quick quick because time dey go short. Okay, for the fake news wey we consider so, yes, though we consider say fake news, but I go like say even the Attorney General try for investigate that service note wey be come out. Who be stamp am? Who write that note? If na fake, yes, e mean say some bad people dey for back wey dem don sign am. But if not, if that delegate for transport, dem really get for sack yi for thing wey e do. Because indirectly, e be explain to people dem say dey so those guys dem be get right for consider that section for be their own, for their own country. If not, how you go ask person wey e leave, e go stay for that side, say if e say e wan comot, e get for give person the name, place wey e dey go, just like seeking for a visa. So dem be already give dem that right na their own country, so e no correct. All right, Oga Adamu, we dey almost comot for outside program, but we don already talk all the thing dem. Wetin you get for talk for join am for thing wey Mola Jules don talk am? Yeah, my problem na these people wey dey comot, dey leave Northwest and Southwest. Dem no be comfortable at home. Make dem leave dem at least place wey dem go go get a bit of comfort. When man wan go, you no get for dey ask yi which side e dey go and so on. Because first of all, e dey run na war. Man dey run war, even if you no get person. If you no get person for where you go do wetin? You don ask yi which side e dey go, make e give telephone number. If you no get place for go, you don burn yi house for there. Wuna don burn people their houses. Wuna don kill people. I don call my cousin the other time, e tell me say the worst thing na say when you get up in the morning, you wan pass, you dey see corpses for Bamenda. So how you go dey live in such an environment? Be very bad. So dem dey make life too dey be uncomfortable for those of us wey dey for Douala here. Go for house wey we be around eight people, wuna be around 20 now. Because schools dem no dey go on for that side. I be a teacher. We get a class of 135 children here. Wey be last year na around 100, 120. But the one thing wey government don do wey fine na say dem don talk say any child wey comot from Northwest or Southwest wey dey find admission, make dem just give yi admission. Even if space no dey, make dem put am. Even if na e go shidon na for that, make dem give yi space. Okay. So, thank you. All right. So, country people dem, na the one dem that we get am for today. But before we comot, we get case for person wey don lost. This pikin yi name, dem dey call yi na Born Christine. Make we put wuna the photo for before. Any person wey see this pikin, dem say this pikin e get 10 years, and dem talk say time wey e be comot, e don make 2 weeks now wey e comot for house, and e be dey shidon for place wey dem call am say Makepe, Makepe Rue Petit, for according to thing wey we dey see am for book for here. And dem say this pikin e dey talk for French and e dey talk too for Ngemba. So any person wey sabi this photo wey we dey show now and e sabi this pikin wey dem call yi say Born Christine, yi papa Ngeke Dominique, bureau e dey beg any person for call this tiny tiny number dem: 670 424 980, 672 105 252, or e bring yi for Equinoxe Tori House. Dem say plenty dash e dey wait you. Monsieur Ngeke Dominique Briot déclare la disparition de sa fille âgée de 10 ans, la nommée Bonne Christine. Au moment de sa disparition, il y a 2 semaines, elle vivait au quartier Makepe. Elle s'exprime en français et en langue ngemba. Toute personne qui hébergerait ou aurait aperçu la petite Bonne Christine est priée de bien vouloir la conduire à la radio Equinoxe ou le numéro suivant. Contactez le numéro suivant: 670 424 980, 672 105 252, 654 074 738 contre une très forte récompense. So na the tori dem that for this afternoon. E be dey na Pidgin News Debate. Sabi say if you miss am, we go turn back for here, rebroadcast dey for Sunday for morning time. Big thank you for you, Mola Jules Nana. Thank you, Ambassador, all the artists and transformers as wuna see we, I greet wuna. Thank you. Mboasu. Thank you plenty. Thank you to Oga Adamu Hashimu. Thank you, Oga Ambassador, and I thank everybody wey watch Equinoxe. All right. And dey continue to watch Equinoxe. All right, plenty thank you, Gonji Zephyrin, wey dey for one side. Even you, Malice, you be dey make am make people dey see we for Facebook. Nadingwa for Sese be dey for that side, dey send we image. Big thank you to Faren Bunya, na yi put we looking glass for we face wey you dey see we for outside. Make wuna hold am tight, sotey for Monday for 8 o'clock. E go fast today. Yeah, e go fast.